Hallo, ihr liebe Leit, hier is mol wieder de Yankee mit Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch. Mir schlachen uns jetzt ach direkt hier durch uff Sullust un hier nemm ich definitiv die imperiale Sturmtruppler, weil ich will net uff dem Heimatplanet vun denne hier ener vun de Rebelle spiele müsse. Nee, das gäb ich mol net. Un Abwechslung muss außerdem ach sei. Mir hän in de letschte zwee Mol ach hier die Rebelle genumme. Vun doher is jetzt mol wieder das Imperium dra. Un allzu mies hab ich mich do ja ach net geschlache. Wenn ich mich jetzt mol irgendwie eigewöhnt hawwe sollte, könnte das möglicherweise ach hier mol wieder was werre. Beim letschte Mol hab ich jo interessanterweise gewunne. Ich bin mol gespannt, wie das uff dem Planet aussieht, wie do die Map is. Weil uff Endor war anscheinend so richtig mei Map. Die hat mer ach sehr gut gefalle, muss ich sache. Das scheint jetzt wohl ach hier in ener Basis zu spiele. Do nemme mer das Standardding, das is ziemlich gut. Elite un Söldner. Feuer bündeln un Kühlzelle, Kontaktgranate, Impulskanone. Nemme mer doch mol Elite. Das sieht doch recht cool aus. Okeli dokeli. So. Haha. Un haha, Chinamann ebenfalls bereit. So. Dann wolle mer doch mol. Beweise deinen Wert für das Imperium, indem du möglichst viele Rebellen vernichtest. Ah, wieder der mit dem Schrumpfkopf. Der geht mer uff de Senkel. Jungs, mach. Oh, jetzt hab ich schon 30 Schaden gerisse kriegt. Das gefällt mer wiederum net so gut. So, dann blaste mer mol wie Sau hier. Feuer bündeln erhöht Präzision. Okay. Oh, schä denewe geschosse. Zwo Punkte geborge. Das heißt, mein Typ newe mir is grad episch verreckt. Ey. Mistkerl. So. Weiter unter Druck, Soldat. Power-up Infanteriegeschütz. Ey, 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 ey. Ja, der Soldat stirbt gleich. Und ist etwas orientierungslos. Oh. Oh, wo sin se dann? Ah, do is er. Boah. Un mir sin wieder gleich uff. Immerhin. Besser als nackig in die Tasch gegriffe, oder? Un besser als in die Hose geschisse. Vielleicht wurdest du zu früh befördert. Ach, halt doch die Schniss. So. Macht doch mol selwer was. Ihr NSCs, ihr Bitterböse. So, do glaab ich schon. Oh, das is unsern. Zwo Punkte geborge hab ich wenigstens. Wo sin dann jetzt die annere Knetköpp, verdammt nochmol? Do hinne spritzt die Lava hoch. Geht awwer ach ganz schä de Punk ab. Ja. Könnt ich ja mol des Ding hier nemme, Impulskanone. Das klingt doch relativ cool. Gucke mer mol, was ich do damit afange kann. Ah, do owwe sin se. Okay. Ja, so, versuche mer hie zu gehe. Ich sage bewusst versuchen. Ah. Oh, nett. Okay, die Impulskanone war scheiße in dem Fall. So. Sammle sie alle. Sin das Pokémon oder wat? So. Du lustiger Sturmtruppler, ich will jetzt ach mol do hoch. Un, ja, awwer is nix. Wie sieht's dann hier aus? Sieht ja aus wie bei Hempels unterm Sofa. Also uffraame kenne se ach net, die Rebelle. Do kenne mer net durch. Okay, hier verschanze mer uns jetzt anscheinend, oder wie? Oder was? Okay, die Rebelle sin immer noch vorne. Do seh ich doch ener. Do seh ich doch ener. Kuckucks. So. Un. Na? Keine Sau mehr do? Ziemlich groß die Kart, oder? Hoppala. Du wieschter Kerl. Ach du Scheiße. Besiegt von Rebellensoldat. Der hat net mol Bild. Na okay. Na okay. Jetzt mach ich genau dasselbe nochmal. Ah, do unne war das. Okay. Okay, do unne is mei Token. Sollt ich mir vielleicht nochmal hole, bevor das irgendein Rebell nimmt. Falls ich irgendwie runnerkomm. Na? Ah, komm schon. Zwo Punkte mal wieder gesammelt. Okay, wieder einer. Another one bites the dust. Ey, jetzt hört's aber auf. Du Greedo-Gsicht. So, hab ich dich doch. Okay, 14 zu 15 is noch machbar. Noch is es alles machbar. Do hinne sin noch... Scheiße, das wurde jetzt grad wahrscheinlich eigsammelt hier. Do war nämlich noch e Token von unsere Leut. Ich würd mal ganz gern mit so'm Ding hier rumballern. Aber... Wupp, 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 halt mal de Gaul a. Wo bisch dann? Ah, do hinne sin se. Sammeln se sich wieder. Ganz wieschte Kerl. Un volle Wumme in die Flanke gfalle. So gfällt mer das. Das ist ein respektabler Anfang. Ja, danke, Lord Schrumpfkopf. Un so, wo is denn der annere? Waren doch noch welche, oder? Ey, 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 ey. So, den hab ich ach gekriegt mit em Kopfschuss sogar. So, das sin wieder Token. Schnell. Feind erfasst dich. Igitt. Igitt, igitt. Das gfällt mer net. No me gusta. Ei, ei, ei. Also irgendjemand trifft mich doch richtig fies. Komm schon. Komm schon, das kann schon besser. Dappschädel. So. Okay. Is do irgendwas? Oh, mir schießen einfach mal lustig hier in der Gegend rum. An den komm ich net dra. Nee. Aber immerhin bin ich wieder auf 100 von der Lebensenergie. Gut, mir führen ach derzeit. So, ey, ey, ey. Er hat mich hier auf die halbe Energie wieder runtergerobbt. Scheint wohl en Scheißdreck zu bringe. Oh, do is er. Do is er, der wieschte Kerl. So. Widerling. Weiter unter Druck. Ja, mach ich doch glatt. Der Commander Mikrocephalus. Okay, wieder Aufladung kriegt. Die Tokens sammeln mer mal gleich wieder ei. Ey, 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 ey. Verdammt mich noch mal. Ah, do unne. So. Hat sich ausgelacht für dich. Nee, das is... Wollt grad sage, das is net so klug, aber anscheinend kumme mer so ach hier. Okay, wer nicht wagt, der nicht gewinnt oder so. Ähnlich irgendwie. Ui. Autsch. Autschen. Ah, das war bestimmt der Sausack dahinter. Ups. Das wollt ich jetzt eigentlich net, aber alla hopp, warum net? Oh, toll, bringt uns nix. Ey, du. Okay. Wieder einer weniger. Zack, zack, zack. Und zack, zack. Das ist eine überragende Ausbildung. Ja, jetzt auf einmal, ne? Moto hi. Der kann jo was. So. Na, das sind unsere Leut. Huiuiuiui. Du machst was mit. Gewitter erleid. Komm schon her, du. Gott, hab ich mit dem Kopfschuss sogar erledigt. Uiuiuiui. Ja, oh, autsch. Autsch. Au. Rodianer-Scharfschütze. Ah, Rodianer sind es. Okay. Wieder was gelernt. Hier fehlt nichts. Weiter los. Jo, alla. Piens net. Lieber was schaffe. So. Ah, da sind sie wieder. Da sind sie wieder. So. Ah, da ist noch einer. Kommen wir da hoch, oder? Okay, die Punkte hab ich so irgendwie eingesammelt. Autsch, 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 autsch. Das tut doch weh, Mann. Tut doch weh. So. 50% sind geschafft. Jetzt heißt es konzentriert bleiben. Genau. Schrumpfkopf fokussieren. Hey. Hörst du uff? Autsch. Oh, wow. Ja, sorry, aber die Schrumpfkopf-Kommentare, die wären hier nie alt für mich. Mist. Es hat mich ach noch so einer erwischt. Weil, ohne Witz, ich weeß net, was mit dere Stimm do abgeht, aber die klingt echt, als hätt die Person nur 80 Prozent von em normale Schädelvermöge. So, das sin mei fünf Punkte gewese, die kriegen die Rebelle net. So. Hab ich dich. Aber der normale Standardblaster is doch ziemlich gut, muss ich sage. So, wieder zwee Rebelle weniger. Okay. Rutschen. Ich glaub, die kriegen mich wieder. Ja. Normaler Rebelle-Soldat, der kee Gsicht hat. So. Okay, weiter, weiter, weiter. Natürlich net. So, komm schon. Okay. Kriegen mer noch irgendwie gebacke. Das Blatt könne mer noch irgendwie wende. Dass mer hier gewinnen. Ah ja, do sin se wieder. Gott. Gut. Mach weiter kurzen Prozess. Naja, scheiße. Die hat mich jetzt noch erwischt. Die hat wenigstens e Bild. So. Okay, weiter ins Gefecht. Probiere mer mal hier unser Glück. Er is leider nur sehr beschränkt vom Feld hier. Okay, dann gehn mer halt so weiter. Krieg ich dann e Beförderung, wenn ich do gewinn? Weil er am Anfang noch gemeint hat, eine Beförderung war wohl etwas zu früh. Ah, das sin unsere eigene. Ah, nee, das sin die Rebelle-Token. Sehr schön, nemme mer doch direkt. So. Noch en Rebell. Ja, mir sin kurz vor Sieg eigentlich. Ach, do unne sin die. Erscht mal e bissel zurückziehe. Au. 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 Na, okay, do war der. Schwerer Quarrenschütze. Alla hopp. Sei ihm gegönnt. Wir holen uns de Rescht vun denne. Der kriegt gleich in de Rücke geschosse. So, die ganze Punkte sin mein. Mir jetzt grad egal. So. Beeindruckende Serie, Soldat. Ja, nur noch enner und dann hämmer's. Der do müsst's dann sei. Ja, Sieg! Geht doch. Es geht doch, ihr liebe Leit. Alla hopp. Gut, jetzt sehn mer emol hier, wie's Imperium uff unserer Seit noch gewonne hat. Sehr schön. Gut, gut. Das is doch ordentlich. So, dann gehn mer jetzt hier wieder raus. Und als nächstes mache mer dann das Heldengefecht und do wer ich dann wahrscheinlich Darth Vader nemme. Ach ja, sehr schön. Dann könne mer uns ach direkt an die nächst Rubrik dra mache, nachdem mer hier die ganze Gefechte erledigt hän. Bin ich emol sehr gespannt druff, wie diese Überleben-Missione aussehn. Ach ja, ach ja, ach ja. So, Schlacht, die letscht. Hier. Das Heldengefecht auf Sullust. Sodele. Ja, immer nur dasselbe an Text hier newedra, was mer do hän, do is net jetzt irgendwie nochmol geschichtlich erklärt. Auf Sullust is Schlag mich tot und Pipapo. Und do stehn sich Luke Skywalker und Darth Vader gegenüber, wie mer do sieht. Find ich eigentlich ach ganz cool. Bin ich jetzt mol gespannt, wie dieses Heldengefecht hier ablaafe wird. Weil hier nemm ich definitiv Vader. Mit Imperator Palpatine bin ich persönlich jetzt net so zufriede gewese. Der war doch etwas schwerfällig und is wahrscheinlich ach net so für Eisteiger gedacht, während Vader eigentlich doch relativ äfach zu meistern is und relativ äfach ach generell ach zu beherrsche is. So, nemme mer jetzt ach hier mol wieder. Was war dann hier? Verbündete KI-Soldaten. Ah, okay. Könne mer do sogar ach noch. Aber nee, ich will verbündete KI-Soldate noch hawwe. Do nemme mer jetzt Lord Vader wieder. Und dann schaue mer mol. Jetzt werdet ihr die Macht der dunklen Seite spüren. Genau. Ah, mit dem Imperial March. So geil einfach. So. Und ach diese Schnaufgeräusche sind ach so geil. Diese Geräusche von Vader sind einfach so cool. So. Starke Panzerung. Hab ich dich. So. Okay. Gut, wo seid ihr dann, Rebelle? Na, so hoch kummt er net? Doch, so hoch kummt er, sehr wohl. So, hallo. Mein lieber Freund. Ihr Rebellen seid nur ein unbedeutendes Ärgernis. Genau. So, da ich mit Luke Skywalker 's letschte Mol net gestorbe bin, nemm ich mir's hier zum persönliche Ziel, mit Vader net zu sterbe. Do sin Truppler und do sin annere Freaks. So. Ah, das war nur en Truppler. Alles klar. Weitermache. Ups. Na, mir könnt ach ganz normal die Treppe nemme, wär vielleicht etwas besser. Ihr könnt euch nicht wehren. Kenntnis der So. Macht ist tödlich. Okay. Die Rebelle sin aber grad in Führung. Das gefällt mir wiederum net so gut. So, die Tokens hole mer uns ach noch. Jetzt sin wir in Führung. Okay. Aber ich muss sage, das Level gefällt mir jetzt allerdings net so gut. Einfach weil das nur inne drin spielt und mer nirgendswo drauße was hat, wo mer sich e bissel austobe kann. So. Ey. Ich glaub, es hackt. So. Die Tokens sacke mer doch alle ei. Mir sin in doppelter Führung derzeit. Hat noch nix zu heeße beim derzeitige Standpunkt. Gib auf, so, solange du kannst. Gut, gut. Läuft ja relativ ordentlich. So, das erschte Helde-Boost könne mer uns mal gleich hole. Wo sin se dann? Wo sin se dann, die Sausäck? Und... Na, hier seh ich derzeit noch kee Rebelle. Braucht halt immer so e gewisse Zeit, bis die wieder kommen. Ey. Ah, do owwe. Gut, gut. Na dann gehn mer nochmal do hie. So, mit dem Schild voran. Okay, die is do drüber. Dann würd ich mal sage, Würgezeit. Jetzt kennt ihr die Macht der dunklen Seite. So, ansonsten noch irgendwas? Ja, die hän anscheinend irgendwie net sehr viel Luft übrig hier, die ganze Leut. Die müssen nur 2 Sekunde gewürgt werre und schon sin die tot. Das is, naja, Lungekapazität is bei denne nimmi so gut, wie's aussieht. Upsala. Wow. Autsch. Der hat aber ordentlich gesesse grad. Hoppala, nochmal. Vader, du kriegst es besser hier. So. So, das Token hole mer uns doch. So, komm schon. Das könne mir besser. So, do hast ach wieder 2 Sekunde gewürgt und bist schon tot. So, du? Ach, hinüber. Okay, ich sollte mal allmählich emol wieder so e Heilungsboost hole. Der is do drüber. Okay. So. Dann renn mol weiter. Aber do hinne seh ich ach schon, dass wieder geschosse werd. Do sollt ma dann ach auf jeden Fall hiegehe. Dumm, di dumm, di dumm, di dumm. So. Bin wieder do. Gut. Laaft ja soweit ganz gut. Würgezeit. Und 5 Punkte hat der sogar gewwe. So, da la. Wobei ich mir das bei dem 2-Sekunde-Gedöns einfach nur so erkläre kann, dass der wahrscheinlich de Kehlkopf zudrückt und dann war's das sowieso. Also sobald de Kehlkopf zerquetscht is, war's das eigentlich. So. Hoppala, do hat mer einer ins Kreiz geschosse, hier, unser Mistkerl. Wärst du so freundlich? Dankeschön. Hier sin noch welche von unsere Leit gestorbe. Ich glaab, so allmählich sollt ich mer awwer aa noch widder Token hole. Un dabei schnetzel ich dich noch ab. So. Un dort drüwwer kann ich mich nochmol heile. Genau des will ich mache. Zack, un widder zurück ins Gefecht. Un mir liegen eigentlich ziemlich weit, ziemlich gut vorne. So. Ah, do hinne is der. Okay, den hän se abgeknallt. Der dürft aa gutes Token gewwe, ne? Ah, nur zwo Punkte. Schade. Alla hopp. Do hole mer uns do noch hier. Heldengesundheits-Pickup. Scheiße. Do komm ich e bissel zu spät dafür. So, autsch. Die Macht ist meine Waffe. Au, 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 au. Ach, du bist das. Du Scheißtyp. Ah, okay, den hätt ich jetzt gleich abgeworfe. Mache mer das halt mit dir. So. Die Macht der dunklen Seite. Okay. Do drüwwe is noch einer mit Panzerfauscht. Schnappe mer uns aa gleich. Du hast diesen Weg gewählt. Un, ah, do owwe is noch einer. Widder tot. Okeli dokeli. Ah, do unne is noch so en Sausack. Den kümmere mer uns gleich. Wir werden uns folgen oder sterben. Sag mol, wer schießt dann do die ganze Zeit in mein Kreiz rei? Ich glaab, es hackt. Alter Mann, is kein D-Zug. So. Wo is dann das nächste Gesundheitsgedöns? Ah, do is noch einer abgestürzt. Ah, do hinne. Alla hopp. Gehn mer noch glatt mol do hier. So. Erlebt die Stärke der Macht. Un dich aa noch. So, perfekt. Okay, do owwe is des. Autsch, also allmählich werd's knapp für uns. Widerstand ist Un gewunne. Perfekt. Puh, sehr schön. Dann hämmer aa alle Gefechte hinner uns gebrocht. Wie er einfach so sein Daume in sein Gürtel reilegt. Sehr cool. Okay, en Kopfschuss hab ich hiekriegt. Naja, mit dem Lichtschwert is das relativ schwierig, aber mir hän's irgendwie hiekriegt. Un domit wären alle Gefechte erledigt, ihr liebe Leit. Dann geht's jetzt noch in de Überlebensmodus rei. Un den werre mer heut noch afange, also enner wer ich mindestens mache, do. Un dann schaue mer mol, wie des abläuft. Ich weeß net, wie lang das geht, von daher könnt es sei, dass die Episode dann etwas länger werd. Könnt auch sei, dass es relativ kurz is, je nachdem, wie schlecht ich überleb. Das schaue mer doch glatt. Genau. Genau, do hier, Mission. Ich check grad nochmal ab. Mir hän alles gepackt. Jetzt geht's in Überleben rei. Überleben auf Tatooine. Abgestürzte Überlebende der Rebellen müssen sich überlegener imperialer Bodentruppen erwehren, die auf ihre Position vorrücken. Überleben auf Sullust. Nach der Bergung imperialer Pläne auf Sullust müssen Einheiten der Rebellen nun bis zu ihrer Evakuierung durchhalten. Überleben auf Endor. Okay, das les ich dann entsprechend vor, wenn's soweit is. Aber zuerscht mache mer nochmal Überleben auf Tatooine. Nach einer waghalsigen Flucht vor einem Angriff des Imperiums findest du dich in einer trostlosen Schlucht auf Tatooine wieder. Da gibt's ja mehr als genug davor. Admiral Ackbar, das ist eine Falle, beziehungsweise it's a trap, hat eine Rettungsaktion angeordnet, aber die imperialen Truppen nähern sich mit beängstigender Geschwindigkeit deiner Position. Du wirst kämpfen müssen, bis Hilfe eintrifft. Wer hätt's gedacht, ne? Okay, sieht auch sehr schick aus hier. Ach ja, Admiral Ackbar, der is ach klasse. Von de Newecharaktere find ich den definitiv ach ziemlich cool. Möge die Macht mit dir sein, dass es grad so kracht, mindestens. Alla hopp, dann mache mer das doch. Un gucke mol, wie wir hier überlewe können un wie lang wir überlewe müssen. Hab halt keine Ahnung, ob das jetzt 5 Minute, 10 Minute, Viertelstund, vielleicht ach 20 Minute oder noch länger is. Schaue mer einfach mol. Je nachdem, wie lang das sei wird, geht halt ach die Episode. Aber ich will das jetzt einfach noch afange, weil Irgendwie hab ich jetzt nochmal so richtig Bock do druff un ich bin ziemlich motiviert, muss ich sache. Zumal ich die letschte Episode jo ach vun Afang a in em Stück hier uffnemm. Des muss so sei. Okay, Plünderer, Vernichter, Ionenschuss, Körperschild, Ionentorpedo. Jo, des nemme mer doch. Des nemme mer doch glatt. Un de Standardblaster, sehr schön. Weil den kann ich am beschte handeln. Nicht meine beste Landung. Boah, so en cooler Sternzerstörer wieder owwe drüber. Also die Umgebung is schon ziemlich geil gemacht. Schon ziemlich gieriges Design, definitiv. Okay, mal gucke, ob mer das überleben. Könnt ach sei, dass ich irgendwie noch zwo, drei Schusswechsel schon tot bin. Geschafft. Der Macht sei Dank. Wir haben ihre Abschlussstelle geortet. Aber es scheint, das Imperium ist vor uns bei ihnen. Verteidigen Sie sich, bis wir Sie erreichen. Jawoll, Admiral Ackbar. Bereit machen. Ich hoff, es kommt It's a trap. Das muss so sei. So, bei Admiral Ackbar, das is einfach sein Standardspruch. Das muss so sei. Feindliche Einheit nähert sich. Okay, kann ich von denne irgendwas plündern oder so? Nö. Okay. Okay. Welle 1 von 15. Oh, ich bin immer gespannt, ob ich das schaff. Aber ich mach jedes nur emol, so im Vorfeld schon. Wenn's beim erschte Versuch net klappt, dann funktioniert's halt net beim erschte Versuch. Ich versuch's zu überlebe, wie ihr sehe könnt, net grad mit Erfolg grad. Sie haben sie abgewehrt, vorläufig. Un wenn's halt net funktioniert, dann funktioniert's halt leider net. Aber ich mach das definitiv nur emol dann. So. Ah, ich bin wieder bei 100. Der Feind ist gleich in Reichweite. Die imperialen Schocktruppen haben schwere Blaster. Okay. Gut, dann scheint wohl so Camp von de Sandleute hier zu sei, so wie mir das aussieht. Okay. Alle Mann bereit machen! Okay. Ey, ey, ey. Ah, do is wieder einer. Oh, das sieht net so aus, als könnt ich die überlebe. Die hän ach saumäßig gut die Panzerung, wie's aussieht. So, Kopfschuss sogar. Okay, en Gegner steht noch, glaub ich. Ups, jetzt bin ich ganz runnergefalle. Aber ich weeß net, werd die Gesundheit jedes Mal regeneriert? Von Welle zu Welle? Kann ich so grad net aussage, um ehrlich zu sei. Ah, do is noch einer. Komm schon. Komm her, du Sausack. Hab ich dich. Sie haben sie zurückgeschlagen. Vorläufig. Ah, ich krieg immer so en Gesundheitsboost dann. Alles klar. Is ja ach cool mit em Schatte. Kapsel abgesetzt. Do is ach so noch mein Schatte noch schä abgebildet. Das gefällt mir ach ganz gut. Der Peilsender der ersten Kapsel ist aktiviert. Schwärmt aus. Wir müssen die Kapsel vor den Truppen des Imperiums erreichen. Ich bin dabei, ja. Schon dabei. Berge die Kapsel. Einheiten im Kampfgebiet. Okay. Hier. Ah, do muss ich lang gedrückt halte. Oh, scheiße. AT-ST hier ach noch. Okay. Verteidige die Kapsel. Wenn jetzt noch en AT-ST kommt, hab ich aber so richtig in die Hose gschisse. So. Ach du Scheiße. AT-ST nähert sich Ihrer Position. Aha. Ach du Scheiße. Do hab ich, glaub ich, kä Chance mehr. Die Rettungskapsel ist unter unserer Kontrolle. Okay, wenigstens des hab ich. Intelligente Rakete. Okay, komm schon. Gucke, wie intelligent du bist. Ja, das hat ziemlich gut Schade gerobbt. Orbitalangriff. Hier. Verdammt nochmal, schieß doch druff. Ah, okay, do kommt der Orbitalangriff grad. Sehr schön. Exzellent. Aber das Imperium schickt noch mehr Truppen. Fahrzeuggeschütz. Ah, okay. Bereit machen für die nächste Welle? Ja, ich versuch's. Do drübe is anscheinend noch Heilung. Feind ist in Reichweite unserer Scanner. Laut unserer Scanner sind in Ihrem Sektor Scharfschützen. Klasse. Okay. Oh, der Sternzerstörer do owwe. So cool gemacht, Alter. Ihre nächste Welle ist eingetroffen. Ich seh se, ja. Ich schieß einfach mol so druff. In der Hoffnung, es trifft irgendwas. So. Okay. Ey! Okay, der Hansel hat mich hier die ganze Zeit unter Feuer. Oh, leck. Okay, einer hab ich fertig gemacht. Okay. Gut, ich hab wieder en Boost kriegt. Irgendwo do unne muss er sei. Ah. Okay. Unsere Gut. Verteidigungslinie hat gehalten. Boah, grad so, aber. Aber echt grad so. Bereit machen für die nächste Welle. Alla hopp, ich muss irgendwo hiegehe, wo ich gut geschützt bin. Unsere Scanner zeigen eine weitere Welle an. It's a trap. Sie auf Sprungtruppen. Okay. Ich muss irgendwo hiegehe, wo ich definitiv geschützt bin, weil alles andere is blöd für mich. Alle Mann auf ihre Posten. Bin ich mal wieder grandios im Schieße, wie ich seh. Okay, die kommen doch zu nah an mich dran, merk ich. Überhaupt net gut. Das gefällt mir überhaupt net grad. No me gusta, ai, ai, ai. Ach du Scheiße. Viel zu dicht dran, die Trooper. Alter Falter. Pff, mein Schild hab ich ach nimmi parat. So. Nur noch ein Gegner übrig. Ah, grad so, Alter. Zeichnet keine feindlichen Einheiten mehr auf den Scannern. Oh, Mann. Boah, jetzt bin ich aber wieder voll geheilt worre. Das is gut. Halten Sie die Augen nach einer Versorgungskapsel offen. Ja, mach ich. Mach ich doch glatt. Rettungskapsel geortet. Rückt zu ihr vor und sichert sie. Ja, scheiße. Okay. Alle Mann auf Gefechtsstation, da kommen sie wieder. Natürlich. Ach du liebs Herrgöttel. Vorsicht, ein AT-ST. Ja, wie hätt's auch anders sei könne, ne? Wir erobern die Rettungskapsel. Gut, jetzt muss ich das Ding noch verteidige. Wieder ein AT-ST. Und Sturmtruppler, der is mal noch mit dabei. Verdammt nochmal, wie viel hält dann der aus? Die Frage is eher, wie konnt ich die übersehe? Das wird nun mal Ende jetzt. Vorsicht vor dem AT-ST. Ja, das... Scheiße. Besiegt von AT-ST. Okay, wir investieren nochmal unser Lewe. Aufgeben. Sie können immer noch triumphieren. Ich probier's, Ackbar. Okay. Für die AT-ST brauch ich definitiv bessere Sache. Do reichen mei stinknormale Waffe überhaupt net aus. So. Warte mal, was schwebt da do in der Gegend rum? Scheint nix Wichtiges. Okay, was hämmer dann kriegt? Ein Truppschild. Ah, cool. Fahrzeuggeschütz. Das könne mer auch mal hier aufstelle. Ah, mei eigene Dinger gehen halt ach denewe. Ups, so. Das stelle mer aa mol uff. Und was hämmer do noch kriegt? Ein Orbitalangriff. Okay, der is super geeignet für de AT-ST. Jetzt noch wisst, wo der steckt. Hinne irgendwo, ne? Do muss er irgendwo rumschlappe. Do unne. Ich seh sein Schatte. Na toll, der kriegt natürlich nix ab von dem Orbitalangriff. Ja, do kann ich ballern, bis ich grün werd. Das macht wenig Sinn. Hätt ich jetzt noch so Rakete oder so, wär das ja ziemlich knorke alles, aber das werd wohl nix. Oh Gott! Nee, das werd so definitiv nix. Ha. Oh, scheiße, das Ding is ach weg. Das heeßt, ich muss mit meinem Geschütz irgendwie fertig mache könne. Und mit meiner Zwotwaffe geht's ach noch irgendwie. Ja, mein Geschütz is ach ziemlich am Arsch grad. Das werd wohl eher nix grad. Nee, Satz mit X. Ich muss warte, bis mein Geschütz wieder, mein Ione-Gedöns wieder so weit is. Dann könnt ich jetzt möglicherweise nochmal. Ah, scheiße. Ah, der is kurz vor knappig. Jawohl. Puh. Weiter so. Sie haben die ganze Aufmerksamkeit des Imperiums. Sieht so aus, ja. Ausgezeichnete Arbeit. Okay, ihr liebe Leit. Aber ich deet sache, bevor mer jetzt hier noch weiter als die 40 Minute von der Zeit kommen, mach ich an dere Stelle en Cut und wir sehen uns morje wieder zu Let's Play Star Wars Battlefront uff Pälzisch, wo mer sehen, wie ich mich weiter beim Überlebe schlach. Also machen's gut und bis morje dann wieder. Eier Yankee.